Hi, Queen. Happy birthday. I wish na ipadayon yung pagkabuutan yung bata, pagka-pasensyoso, kanang imuhang ugali nga, perminti ka malipayon nga bata. And kung naman kayo mga decision sa imong kinabuhi, ayaw pagkalinti nga naa rami sa imong kilid. Na si Papa, si Mama nimo, si Papa nimo na sa imong kilid. Always support you in a good way nya kanang sa imong future. And that's all. I like you so much, Queen. Hi, Queen! Happy 6th birthday! Always, timan si Mama saran si Papa. Always, jari para sa imo to support you, to guide you, mamati per me, magampo per me. Enjoy your day! Happy birthday, and we love you! Hi Queen, happy birthday. Natong tatagang ka sa mayong panglawas o mag-eskwela ka aron sa imong kaugmaon. Happy birthday. Hi Queen! Happy birthday! Wish ko sa'yo ay tungha kang mabuti. At sana alagaan mo ko kung ako matiguang. Happy birthday! We love you! Happy birthday, Queen! Sana tagaambag ko na hamok na birthday, mazuan lawas, magbuotang pirmi. Hi Queen, happy birthday in taon untana. Ano daw Ginoo, enjoy your day. I love you. Birthday Queen, I hope you have a great day. More birthday to come. Happy birthday Queen, we love you. Hi Queen! Happy birthday! Zero sa sa imo. We love you! Hi Queen! Happy 6th birthday! Magbinuotang perme. We love you! Hi Queen! Happy birthday! Maglipay ka sa imo birthday. We love you! Hi Queen! Happy birthday! Magbinuotang ta. Perme. Hi Queen! Happy birthday! Magbuotang ta perme. Hello guys! Thank you sa mga member of birthday. I love you guys. I love you guys.